Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chidule chili ndi malipiro ake. Chidule chili ndi dipo lake. Kufuna zinthu mwachangu kumaononga. Lero Lachisanu pa 30 June tikupitiriza kuona ndondomeko, makwerero kapena ena mwa ma stages amene timakumana nawo m'maitanidwe osiyanasiyana, banja, unsembe, usisteri, moyo wina uliwonse. Ndipo tsiku la lero tikupitiriza kuona kuti Abrahamu pakati pa malonjezo amene Mulungu amampatsa, pakati pa kusilira ndi kumva china chake mu mtima mwake, anasankha njira yachidule pogwirizana ndi Sara kuti Abrahamu adziwane akhale pamodzi ndi Hagar. Izi zikubweretsa mavuto m'banja lawo. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu wa 17 ndime ya 1 kudzawerenganso ndime ya 9 kulekeza 10 kudzawerenganso 15 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Fales Kalaundi kuchokera ku M'busa Wabwino Parish, Nsanje mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo Salimo yathu ya tsiku la lero ndi Salimo 128. Tamandani Chauta, thokozani Mulungu, chifukwa ngwabwino. Ndipo mawu a mu Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera, mutu wa 8 ndime ya 1 kulekeza 4. Amene akutiwerengera Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Genesis 17 ndime yoyamba kulumpha kudzawerenga ndime ya 9 mpaka 10, 15 mpaka 22. Abramu ali wa zaka 99, Chauta adamuwonekera namuuza kuti, Ine ndine Mulungu Mphambe. Tsono uzindimvera nthawi zonse, ndipo uzichita zolungama. Mulungu adauzanso Abrahamu kuti, Iwenso tsono uyenera kuvomera kusunga chipangano changa, pamodzi ndi zidzukulu zako zam'tsogolo. Iwe pamodzi ndi zidzukulu zako muyenera kusunga chipangano ichi chakuti mwamuna aliyense pakati panupa aziumbalidwa. Pambuyo pake Mulungu adauza Abrahamu kuti, Mkazi wakoyu usamutchulenso kuti Sarai, tsopano dzina lake ndi Sara. Iyeyu ndidzamdalitsa ndipo adzakubalira mwana wamwamuna. Ndidzamdalitsa ndipo adzakhala mayi wa mitundu ya anthu. Pakati pa zidzukulu zakezo padzatuluka mafumu. Apo Abrahamu adagwada pansi. Adayamba kuseka, nati, Kodi mwamuna woti ali ndi zaka 100 angathe kuberekanso? Kodi Sara amene ali ndi zaka 90 angathe kubalanso? Ndipo adauza Mulungu kuti, Ndikukupemphani kuti mungodalitsa Ismaele yemweyu. Koma Mulungu adati, Iyai, ndi mkazi wako Sara amene adzakubalire mwana wamwamuna, ndipo mudzamutcha Isaki. Ndidzasunga chipangano changa ndi iyeyo ndiponso ndi zidzukulu zake, ndipo chipanganocho chidzakhala chamuyaya. Koma kunena za Ismaeleyu, ndidzamdalitsa, ndipo ndidzampatsa ana ambiri pamodzi ndi zidzukulu. Adzakhala bambo wa mafumu 12, ndipo zidzukulu zake zidzakhala mtundu waukulu. Koma ndidzasunga chipangano changa ndi mwana wako Isaki, amene adzabadwa mwa Sara pa nyengo yonga yomwe ino chaka chamawachi. Mulungu atatha kuyankhula ndi Abrahamu, adamsiya pomwepo. Mau a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Mthenga Wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Mutu wa 8, ndime ya 1 kulekeza 4. Pa nthawi yomweyo Yesu atatsika ku phiri kuja, anthu ambirimbiri adamutsatira. Tsono munthu wina wakhate anadzamgwadira nati, "Ambuye, mutafuna mungathe kundichiritsa." Yesu adatambalitsa dzanja lake nkumukhudza nati, "Chabwino, ndikufuna, chira." Pomwepo khate lake lija lidatha ndipo adachiradi. Tsono Yesu adamuwuza kuti, "Chenjera, usakasimbire wina aliyense zimenezi. Ingopita ukadzionetse kwa wansembe, ndipo ukapereke nsembe adalamula Mose ija. Imeneyi ikhale yotsimikiza anthu onse kuti wachiradi." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, mawu athu oyamba tsiku la lero, tikuona kuti Abrahamu atakambirana ndi mkazi wake Sara kuti akhale limodzi, akhale ngati banja ndi Hagai, aberekere mwana. Izi Abrahamu akuvomera, ndipo tikuona kuti mapeto ake Haga wayamba kudzitukumula, wayamba kudzimva, wayamba kudzipopa. Akanakhala chinyamata akanati wayamba kudzimva majuisi. Izi zapangitsa mkwiyo mwa Sara amene akumuthamangitsa Haga kuti achoke pa khomo. Koma mkatikati mwa kuthawamo tikuona kuti Haga akufuna tsopano aphe mwana, angomutaya Ismaeli, mwana anabadwa uja, kuti afere mchipululu. Iye zamutopetsa. By the way, dzina lakuti Ismaeli kutanthauza kuti Mulungu amamva anthu amene amamudandaulira. Chauta wamva kulira kwanga mnthawi ya mavuto. This is a stage of life where the crisis now is taking shape. Dzulo lija, dzana lija, poti dzulo timachita chaka cha Peter and Paul, komano dzana lija timanena kuti human solutions zimapanga backfire. Nthawi zina njira zimene timasankha zoti tithetsere mavuto amene tikumana nawo muutumiki, kandi m'banja, ka m'moyo mwathu, njira zomwezo zimakhala zipilala zotilepheretsa kuti tilandire madalitso a Mulungu. Sometimes the human solutions we take in life deny us the very same graces that we seek. Stage imene tafika tsiku la lero ndi stage yoopsa kwambiri, ndi stage ya mavuto, ndi stage ya zipsinjo, kuti tsopano zipsinjo zija zayamba kuonekera. Mukumbukire kumene tikuchokera. Tati poyamba Mulungu amakuitana. Akakuitana pamakhala ma promises, zimene zikupatsa appetite yoti ulendo uzipitirira. Kubanja tizikanjoya, musembe tizikanjoya. Kenako umayamba kumva ngati kukayika. "Ah, uwu ndi moyo wangadi uwu mu system? Usembe uwu, ah, sindinalakwitse ine? Awadi ndi akazi anga ine? Nkanadikira pang'ono, nkanakwatira aja. Nkanangodikira promotion pang'ono, bweza aja ndi ali amuna anga." Kenaka ngati sitinasamale stage imeneyi, timafika pamene tafika pano, a crisis. Ndipo mavuto amenewa, zipsinjo zimenezi zimabwera m'magawo osiyanasiyana. Ena amakumana nazo koyambirira kwa moyo wawo, in the very early stages of their life and vocation. Ena amakumana nazo pakatikati pa moyo wawo, kudabwa kuti munsembe munthu amayenda bwinobwino, musisteri munthu amayenda bwinobwino, m'banja munthu anali okhulupirika, womvera, wodzisunga, wokonda. From nowhere, atatha zaka 10, 15, munthu wangosinthiratu. Inde, middle age crisis. Ena mavuto amene amakumana nawo kumapetopeto kwa moyo wawo, kudabwa, "Ah, madzala inu mbanja mwakhala zaka 45, zona dzibwezi mukayamberera hala wakalamba watofuna?" Ayi, kuti munthu musembe wakhala bwinobwino, womvera, wokhulupirika, munthu zitsanzo zabwino, wakupa chinyamata ambiri kusembe, from nowhere munthu ja kungosinthiratu. Inde, that's late stage crisis. Zimachitika m'moyo mwathu. Izinso tikuziona m'moyo wa Abrahamu ndi Sara. Haga akudzimva, Haga akudzimva kuti tsopano iye wafikapo, wamba kulimbana ndi mistress wake Sarai. Tikumbukire kuti sometimes our success is only a probation of our humanity. Nthawi zina Mulungu amatipambanitsa pakanthawi kochepa kuti aone umunthu wathu. Ahaga, malo moti iwo angodekha, aone kuti mawa libalanji, ayamba matukutuku, ayamba mtugwatugwa, ayamba kudziyenereza. Ndi mmenenso mwina inu ndine timachitira. Mulungu akatilawitsa ulemerero, Mulungu akatipatsa zabwino zimene akungotiyesa kuti aone kuti ndi anzathu tikhala bwanji. Ndiye mwina ena timayamba kuyerekedwa kugula galimoto, kubwera pa neighborhood usiku, kutsegula chiradio past 11, full blast, alesa amagona kudzuka. Mulungu angokulawitsani kuti aone umunthu wanu. Mwina upeza kuti pa ntchito kuti aya abwana akulu poti adasamuka, abwana akulu adachoka, tangogwirizirani udindowo. Koma kudabwa kuti munthu 2 weeks yogwirizira udindo wapititsa kale ku suspension anthu 4 5. Anthu amati awa asakhala abwana, atipweteka pamudzi pano. Mukalandira madalitso a Mulungu kanthawi kochepa, agwiritseni ntchito moyenerera. Nthawi zina Mulungu amangokhala akuyesa umunthu wathu. Izi tikuziona mwa Ahaga. Koma choseketsa kapena choti tingaphunzire china ndi nkhani imeneyi nchonena kuti monse mmene Haga amakangana ndi Sara kapena Sara amakangana ndi Haga, Abrahamu adangokhala chete, sanapereke direction, sanathirepo mlomo, sanawunikire anthu aja kuti ayi, zinthu zidalakwika, tatiyeni tikambirane. Abrahamu anangokhala phee nkuwasiya anthu aja azikangana, kuyiwala kuti nkhuyu zodya mwana zimapota akulu, kuyiwala kuti zidze pano zimakhala zatonse. Abrahamu anangokhalabe chete. Ndiye pali dipo loyipa limene timalipira posayankhula pamalo pamene timayenera kuyankhula, kapena pakuyankhula pamalo pamene sitimayenera kuyankhula. There is a bad price for keeping silence when we should speak. Mwachitsanzo, tikabwerera m'buku la Genesis lomwero, chapter 3 ndime 1 kulekeza 6, pamene Eva anali kuyesedwa, mukaona kuti Adamu anangokhala chete. Njoka nkumamuwuza kuti anati musadye. Iyayi, madalaja, mukawerenga Genesis 3 kulekeza 1, anali pompo amamvetsera koma sanathirepo mlomo. He held the conversation. He saw Eve in dilemma, but Adam chose to be quiet. He watched Eve being deceived. What if he said, "Eve, can we talk? Remember what God said? The snake is a liar. The serpent is a liar. Don't do that. Let's not do that." His silence betrayed Eve. Ambiri, monga kuchitira Abrahamu, timakhala chete pamalo poyenera kuyankhula. Tili ndi zifukwa zathu zimene mwina sitimatha kudzudzulira kapena sitimatha kuyikirapo mulomo pa zinthu zimene tikadayankhula zinthu zikadakhala mokoma, mwabwino. Mwachitsanzo, ena samatha kuyankhula, amati ndi moyo wake, musiyeni, wakula watha, apanga yekha ziganizo. Ena samatha kuyankhula, amati ndi wamkulu. Ena samatha kuyankhula, amati e, ine sindine m'bale wake. Zija anapanga Kaini kwa Abele atamfunsa kuti, "Kodi iwe, m'bale wako Abele ali kuti?" Ali kodi ine mudandika kuti ndikhale mlonda wa m'bale? I'm not my brother's keeper. Ambiri zinthu ena zikamala kuikira ka musembe, mu sisteri, mu banja, timati ee, ine si m'bale wake, ine sindine mlonda wake. Enanso timati akudziwa zotsatira zake, ayiona bangwe. Ayi, timaononga zinthu zoti zikadabwereka zipatso zabwino. Abrahamu sakuyankhula pamene Sarai akukangana ndi Haga. Amenera alowererepo, amenera athirepo mulomo, amenera athandizire, amenera apereke leadership, amenera apereke solution. Ndimenenso zimachitikira pakati pathu. Mwina kuona kuti pa parish abambo fumu kapena mwina sakuyendetsa bwino, mwina abambo mthandizo osayankhula kuti kaya zawo izo, aziona okha. Mwina timakondwerera kuti kungodikira kuti alakwitse. Mwina mundale kumene mundale ndeyo sakamba kuti aya ayionatu, aliona kuti boma ndi chani, koma chito zoti uku akulowera akapandodina batanili atigwetsa. Ife umafuna kuti ku opposition tioneke kuti ife ndiye timakhoza, kapena ena akalakwitsa ife tidzaoneke abwino. Ayi, know where to speak or to shut up. Kenaka tikuona kuti Haga uja ataona kuti kukangana kwakula, ndusowa mtendere pano, anathawa mujandanira poyamba nkukabisala mchipululu, mwana kungompanga dump kuti afere konko. Izi si zimene Mulungu amafuna. Mulungu samafuna kuti Haga ndi amene akhale omberekera mwana Abrahamu. Koma ngakhale Mulungu sisanali kufuna izi, Mulungu anapangabe permit kuti poti zachitika, analolerabe kale. Nchifukwa yake anamteteza Haga, chifukwa yake anamteteza mwana Ismaeli kuti abwerere. Ngakhale tilakwitse, Mulungu amadzalolera kuti china chake out of that goodness, out of that mistake, out of that fall down, china chake chitha chabwino kudzabwerako. So tisamataye mtima tikalakwitsa zinthu, tizilolera, tizikambirana, moyo nkumapitirira. Koma funso lotsirizira limene limafuna tikhale nalo polingalira mawu awa pa stage imene Abrahamu wafika, chonena kuti nchifukwa chani Abrahamu adavomera solution imene adapereka Sara kuti mugone ndi mdzakazi wathu? Chifukwa chonena kuti imamveka yabwino. Human solutions always appear good on the surface. Nthawi zina tikakhala m'mavuto, ena nkutipatsa njira zamadulira, ena nkutipatsa njira zachangu zoti tifike, tiwoloke, zimamveka bwino ndipo zimaoneka kuti ndi zothandiza. Kuti pakhomo panotu palibe mtendere, akazi anu sakukuchapirani, samakuphikirani, bwanji mungopeza kachibwezi, mukamachoka kuntchito kazikakuphikira. Zimaoneka zosangalatsa, mwina ena they fall into that temptation, koma mapeto ake amabereka zipatso zolakwika kwambiri. Let us take care of human solutions zimene timatsatira nthawi zina. Wakhala pa kampani zaka 15, 20, no promotion, abwananso nkumakuchitira nkhanza, a deputy awo nkumakukambira mabodza. Wina amangobwera kuti, "Mafuta to amakutumaja, uthoti akakupatsa zigubu 20, uzingochotsapo zitatu nkumagulitsa, uzidzipepesa." Ati, "Etidi, mmene ndakhulupirira zaka zonsezi sakuyamika, basi ndingoyendera choncho." Mapeto ake umakapeza kuti munthu uli ku Maula, uli ku Chichiri, uli ku Mzuzu. Tapempha Ambuye choyambirira kuti pamene tagwa m'mayesero, pamene tikumana ndi zipsinjo m'moyo wathu, tizibwerera kwa Iye ndipo tizilola kuti Iye azititsogolera, popeza kuti ngakhale mkatikati mwa mavuto liwu lake limabwera pakati pathu. Tapempha Ambuye tsiku la lero akhale muuni wathu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.